Hello. Ipi dinga Jessica nei remove ham o? Ei remove pana chu ipi dinga nei hin add lou vong le? Nang ki remove, remove lou ken ka het nong. Ipi dinga kei admin ni la do na. Hello na he o nen, nang in na. Ham nem hi ta mi phalou na chu Gangtai admin in koi ta na remove hi ve tang nang ta bong kai lou pi chu. Kei ni remove chu chu ka remove ho chu na add kit got na. Add leng, add lou leng, nang na remove, na remove lou, ka dinmun nin koi nga ti chu, nang ginmo di ka hi ong kei. Nang ho ki remove, nang ho kei koi jong ka remove kha lou, koi jong ka add lou. Mi ahung kithum le ka add, anom mo ma le ka jol ka houpi chu. Nang ho kitoh lou, nang ho ki khat jeh a chu nang in bol a kei admin in la. Ka he kha lou pi na hi o. Kei chu ngai pura na nei am ha. Na umna jong ka he, ka hai lou, na hinkho ka hai lou chu ni he nam. Kichem hi ta Gangtai tu tu hin koi ta, kan bial houpi masang in. Kei nei hi sa ham kei hi Chungneo ka hi chu. Chungneo na hi chu ba, na nu su na bol na. Gangtai nin koi ka ti chu. Ipi dinga Jessica chu ei remove ham 472 hung le nu to. Jessica Jessica na remove jeh a chu na nu su dinga kei remove ni, admin ni la do ham ka ti bou chu. Ale.